Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri. 69. seviye 175. sezon finaliyle karşınızdayım. Bu sezon ligde, kupalarda, federasyonda, dostluk kupası, gençlik akademisi neler yaptık? Siz neler yaptınız? Bunları konuşacağız. Siz bu videoyu sezonun son günü de izliyor olacaksınız. Böylelikle sezonun son günü de oyun içi taktikler de olacak. Neler yapmamız gerektiğiyle alakalı. Ve arkadaşlar 175. sezon 69. seviyede sezon istatistiklerimizde Vier'imiz en çok oynayan, gol atan ve bir maçta en çok gol atan oyuncu oldu. Figo'muz da en çok asist yapan oyuncu oldu. Ve maalesef bu oyuncularla yolları ayıracağız. Bunu da tabii ki en son bu videonun en sonunda kadro düzenlemeye ya da düşürme taktik videosuyla beraber bulabileceğiz. Ve arkadaşlar ligde neler yaptık bunlara da değinelim. Ligde zaten 25 maçı tamamladık ve ikinciliğimiz garanti. Bu takım üzerimizden geçti. Bir silindir gibi üzerimizden geçti arkadaşlar. Bunun bizim ligde ne işi vardı çok da ben de anlayamadım. Bunlar firavun. Bunlar firavun. Ama her firavunun da Musa'sı vardır. Bir Musa'sı vardır her firavun. Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin hayat. Ama bence zaten Top Eleven belli bir limitlere göre ayarlıyor ligleri. Yani sizin %20 sezonun son günü %20 düştükten sonra 110'sanız atıyorum 90 110'dan aşağıya bir takım yapıyor. 130'dan yukarıya bir takım yapıyor. 150'den sonra atıyorum 14 takımı topluyor. Bu şekilde bir şey yaptığını düşünüyorum. Ki zaten bu sezona kadar rastladıklarımın hepsinde böyle oldu. Ligde birinciyiz gördüğünüz gibi. Ligde ikinciyiz. İkinciliğimizde garanti. Vier'imiz alamadı maalesef. Figo da en çok gol asistlerde bayağı bir yaklaştı. Gayet normalde sezonun ilk açılış videosunda size 3. veya 4. olabileceğimi söylemiştim. Bu ligde ama gayet güzel bir başarı sergiledim ve ikinci oldum. Bu benim için bir başarı. 3 ve 4 normaldi. Aşağısı kötüydü. Üstü başarıydı. İkincilikle başarılı olduğumu düşünüyorum ve Şampiyonlar Ligi'ne gelelim. Şampiyonlar Ligi'nde gene bizim ligdeki bu ızdırap takım gene aldı kupayı. Bu nasıl böyle bir lige düşüyor bilmiyorum. Ukraynalı olduğu için buna Topelev'in torpil mi geçiyor anlayamadım. Ama burada arkadaşlar özellikle şu maç çok güzeldi. Betze ile oynadığımız Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde her iki maçta da biri 4-4 bitti. İkincisi 1-0 bitti. Gayet çekişmeliydi ve keyifli de bir maçtı. Yenildiğime çok üzülmedim çünkü keyifte almıştım bu maçtan. Çeyrek finalde elendik. Kupayı alamadık haliyle. Burada da Vier'imiz ikinci, Figo'muz ikinci. Üzülüyorum bunları göndereceğime. Ve kupaya geldiğimizde kupada birinciyiz ve finalde bu arkadaşı eledik. Güzeldi. Bu da güzel bir maçtı. Bakmayın bu oyuncu kadronun düşük olduğuna. Kadrosu çok güzel yetiştirilmiş bir kadro. Tam benim tarzım bir menajer. Çok beğendim kadro içeriğini. Böyle yıldızlar düşük görünse de içerikleri full doluydu. Federasyonlarda çok kötüydük. Federasyonlarda en iyilerdeyiz. Her hafta 30 token alıyoruz, 31 token alıyoruz. Ama hep sonuncu olduğumuz için alıyoruz yani. Yani bu sezon hiç ikinci olamadık. Üzerimizden geçtiler resmen. Ve düşeceğiz buradan. Elmas'a düşeceğiz. En azından Elmas'ta birilerini yeniyorduk. Keyifli oluyordu yani. Federasyonda da bu şekilde geldik. Federasyondan sonra Dove etkinliklere bir bakalım. Etkinliklerde Dostluk Kupamız vardı. Dostluk Kupamız yarın son iki maçtan tamamlanacak. Yani burada arkadaşlar hep Cimbom Galatasaray, Cimbom Galatasaray yok mu? Bu Fenerli kardeşlerim nerede benim ya Fenerliler? Gelsinler de bu lige de bir şey katsınlar, eğlence katsınlar. Bu Engin arkadaşımız geçen sezon birinci olmuştu. Bu sezon ikinci oldu. O da gene Adaş takımıyla beraber eşleşti ve burada bayağı güçlü bir arkadaş ve bu birinci oldu. Ozan Yaman arkadaşımızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Gerçi yarın iki maç daha var ama bence
Ozan Yaman birinci olacak gibi görünüyor. Gerçi yarın son maçı da benimle galiba. Yok. Ben Engin'le oynayacağım. Engin Toksoy'la. Yani beni yener zaten. Çok klasımız değil yani. 166, ben 133. Hiç kadroyu zorlamaya da gerek yok. Gerçi neyse, hiç girmeyeceğim o topa. Hiç girmeyeceğim o topa. Bu sezonun son günü, son videosu. Oyuncuları zaten yarınki maçtan sonra kampa göndereceğim, tatile göndereceğim onları. Biliyorsunuz zaten PSG'ye sponsor olduktan sonra oyuncularımız da bir tatil hak ediyor. Yarın gitsinler, bir tatil yapsınlar. Nereye gönderirim? Van'a gönderirim. Van'da kahvaltı yapsınlar. Güneydoğu'yu gezsinler. Ne işleri var diğer lüks yerlerde? Hakkari'yi de merak ediyorum yani. Aslında benimle beraber ben de giderim onlarla beraber. Güneydoğu Hakkari turu. Güzel olur. Dostluk kupamızda muhtemelen bu sıralama değişmeyecek arkadaşlar. Ozan Yaman arkadaşımızı tebrik ediyoruz birinciliği için. Tebrikler. Engin kardeşim sonuncu, yani bu sezon geçen sezon gibi birinci olamadın ama gayet başarılı bir performans gösterdin. Ve Mehmet Ali Vakitsiz. Bu arkadaşla oynadığımız maçlar harika eğlenceliydi, çok keyifliydi. Çok takdir ettiğim bir menajer, kadroyu çok güzel düzenlemiş. Oynadığımız maçlar da bayağı keyifli oldu yani. Bu arkadaşla beraber. Ona da selam olsun buradan. Ve gelelim son arkadaşlar Gençlik Akademisi'de ve daha sonrasında kadromu düzeltmeye geleceğim. Gençlik Akademisi'nden çok güzel oyuncular çıkartıyorum. Yemedik içmedik çalıştık. Figo'yu göndereceğim için bu oyuncu ML, AML ve AMC özellikleri verdim. Maalesef Top 11 buna iç forvet verdim. Yani sadece AML'de etkili olacak. Yapacak bir şey yok. Ben buna MC de verecektim, ST de verecektim ama hiç o özellik gelmedi. Enganche özelliği verebildim buna sadece. Yani şu anda buna ikinci turda mesela hiç aynı özellikler gelmedi. O yüzden ST veya şey veremedim. MC. Bunu penaltı etkinliğinden aldım. Bu çok iyiydi. Sahte 9 ama bunu sahte 9 yaptığıma üzüldüm arkadaşlar ya. Buna keşke ben hedef adam yapsaydım ve adını da İbrahimovic koyardık. Ve bu arkadaşlar bu mesela AML, ML'ye siz isim önerilerinizi de beklerim. Goats olması gerekiyor. Futboldan jübile yapmış olması gerekiyor ve yerli olmamasını rica ediyorum. Çünkü yerli birine koydum mu diğeri olmuyor. Yoksa bu oyuncu mesela Nihat da olurdu. Nihat Kahveci. Süper olurdu hem de ama işte o zaman da yani Nihat'a koyduk ismini. Okan olmayacak. Yani Emre olmayacak. Yani o tarz şeye topa hiç girmeyeceğim ya. Yani o tarz bir vicdani rahatsızlık hissetmek istemiyorum. O yüzden yabancı olsun arkadaşlar. Yorumlarda yazın lütfen. Yabancı isim önerisi. Goats olacak. Efsane olacak. Keçi olacak yani. Bu sol kanat oyuncusu. Bunu aslında Nedved düşünüyorum ben ama sizin de isim önerilerinizi isterim. Bu da AMC, buna MC özelliği de verebilirim. Belki Totti olabilir bu ya da pardon ben bunu Ronaldinho yapacaktım. Evet evet, bu Enganche, bunu Ronaldinho düşünüyorum. Siz de isim önerilerinizi yazın AMC için. Ve Santrafor için buna yani İbrahimovic koymak istemiyorum çünkü İbrahimovic daha çok Rovaşita goller attığı için hedef adam oyun tarzı olsaydı Rovaşita gol daha güzel atardı diye düşünüyorum. Bu arada onlarla ilgili de bir video çekeceğim. Hangi oyun tarzı, hangi hareketleri yapıyor diye. Bulunsun. Çünkü ben unuttum onları. En azından bakardım kanalda. Hangi oyun tarzı, hangi şutları, özel hareketleri yapıyor. Ona göre bir oyun tarzı verirdim. O da güzel bir içerik olurmuş. Ve buna ne isim vereceğiz? STAMC ve sahte 9. Buna henüz karar veremedim. Ama yorumlarda belirtin. Sizden bir sol kanat oyuncusu ML, ismi istiyorum. Bir AMC ismi istiyorum. Ronaldinho düşünüyorum ben. Bir de Santrafor ismi istiyorum arkadaşlar. Siz de arada bir hem videolarda denk gelirsiniz kendi oyuncularınızın isimlerine. Tabii en çok beğeni alan oyuncuya isim yapacağım. O ismi vereceğim. Veya vermem. Kendi istediğim bir ismi koyarım. Kulüp olarak
demokrasi, antidemokrasi bir yönetim anlayışım var. Diktatörlük kurduk burada. Ve arkadaşlar gelelim sezonun son gününde biraz içim üzülse de kadro düşürmeye gelelim. Hiç daha böyle güldük, eğlendik. Biraz hüzünlü olalım. Hüzünlü bir vedalar olacak. Üzgün vedalar olacak. Maalesef. Şimdi arkadaşlar bence Top 11 yani benim takımlarım hep 100 civarında olması lazım. Çünkü sonu yok. Ben şu anda takımı böyle bıraksam yedeklerle beraber beni öyle bir lige atar ki uğraşır dururum. Yani ne gerek var arkadaşlar? Keyif yapıyorum ben yani. Ne strese gireceğim. Hiç uğraşamam. Ve benim için önemli olan zaten oyuncuların star olması, süperstar olması hatta. Şu anda hala bir süperstar oyuncum yok. Bunlar star. Vieri de öyle. Maradona da öyle. Benim için süperstara daha seviyesine gelemediler. Ve arkadaşlar şu anda kadrom gördüğünüz gibi 133 değerinde. Bu kadroyu %20 daha düşeceğiz ve 113 olacağız. 113 tehlikeli bir sınır. Yani 110'dan yukarıya beni Top 11 farklı bir lige atar. Kupaya atar. Çünkü Top 11 110 üzerinde farklı değerlendiriyor. Farklı bir 14 takım kuruyor. 130 üzeri farklı, 150 üzeri farklı. Ve eğer kadronuzda bir yıldızlı oyuncular varsa arkadaşlar onlara da dikkat edin. O bir yıldızlı oyuncular olursa Top 11 sizi oynamıyor zannediyor ve büyüklere yem yapıyor. Ve oyuncularımızla vedalaşmadan önce buradaki bir istatistiklere de bakalım. Maalesef Vieri, Puskas çok güzel yani bayağı bir efektif oynadılar ama vaktinde firar zaferdir. Bu oyunculardan ben önümüzdeki sezon verim almayacağımı düşünüyorum. Çünkü altyapıdan oyuncu çıkartacağım. Ve benim için bu Ancelotti tarzıydı galiba ya da Mourinho demişti bu lafı. Mourinho'nun da dediği gibi bana 11 tane as oyuncu ver. Ben 22-23 kişiyle kadroluk isterim. Asla böyle 29-30 kişilik bir kadro istemem. 11 as oyuncum olacak. Geri kalanları onları tamamlayacak. Diğerleri yıldız olmayacak. Kenardaki yıldız kompleksiyle uğraşamam. Ve ben de bu mantıkta zaten bu oyunlara böyle çok sakatlık ceza olmuyor zaten. En fazla bir maç. Onu da idare ediyoruz. Onu da süper sponsordan zaten şey veriyor. Bir oyuncu veriyor. Onu kullanıyoruz. Yani oyuncu istatistiklerime baktığımda maalesef bu sezonun yıldızları olan oyuncularımdan ayrılıyorum. Bu yüzden biraz üzgün bir veda olacak. Evet, şu bir ilk 11'imde bakalım bir sözleşmesi biten var mı? Bu Mateus'la hemen bir sözleşme yenileyelim. Mateus bizden bir sezon daha devam edecek. Bu becerilere baktığımızda %20 daha düşecek ama DMC'de gayet etkili bir performans. Zaten önümüzdeki sezonda DMC çıkartacağım ben. Böyle arkadaşlar kadromu bakın mesela Vieri'den ayrılacağım şu anda. Vieri'den 26 yaşında 18 yaşında geldi bana 6-2-8 aydır 8 sezondur. Ben forvet bölgesine oyuncu aramıyorum arkadaşlar. Şu bölgeden kafam rahat. Adam zaten gol makinesi. İstatistiklere de baktığımızda yani gol makinesi de demeyelim de 1.3 bu bence bir star bir oyuncu yani 1.3 1.4 bir gol atıyor. Kulüp maçlarını kulüp gollerine bölüyoruz ve bakıyoruz ki oyuncu kaç gol atmış özellikle forvet için. Bunu aslında yani sezon kulüp maçları kulüp asistleri de görmek isterdim diğer oyuncuları kıyaslamak için. Ama bu oyuncum 1.3 1.4 gol ortalaması atıyor ama önümüzdeki sezon ben bunu oynatmayacağım. Becerilere baktığımızda yani çok yazık da olacak. Yani keşke bir sezon beklese miydim bilemedim ama sıkıldım biraz da. Yani 8 sezondur çirkin kral Vieri. Bir de artık top ayağına geldiğinde oynamaya başladı. Böyle çok efektif olamamaya başladı. O yüzden yollara ayırıyoruz. Yoksa çok yollara ayrılacak bir oyuncu değil yani. Tam da istediğim özellikler var. Şimdi yeni gelecek oyuncuyu bu seviyeye getirebilmek de ayrı bir hikaye. Yani hem hücum özelliği 187 olacak hem de ortalama kalitesi 113 olacak. Tam bir ilaç bir oyuncu aslında yani. Pozisyon alması da iyi, kafa vuruşu da iyi. Ama maalesef altyapıdan
ST çıkartacağım için ben bu oyuncuyla yolları ayıracağım. Güle güle Figo, pardon Vieri, müzayedede sat. Bu oyuncu için kıran kırana bir zaman geçecektir. Güle güle Vieri, çirkin kral Vieri. Bu oyuncumuz gidecek arkadaşlar. Bu oyuncumuzu hemen yedekten bir oyuncu koyalım. Yiğidi koyalım buraya. Kadro kalitemiz 129'a düştü. Biraz daha düşüreceğiz arkadaşlar. Ve ikinci oyuncumuz bu sezonun gene en iyilerinden Puskas. Bu da 4 sezondur bende ama yani nedense benim içim hiç ısınmadı bu oyuncuya ya. Yani özelliklere de bakıyoruz. Özellikler de gayet iyi. İstatistiklere bakıyoruz. Gol ortalaması bunun da 1.1, 1.2. Yani baktığımızda hep 9.9 yani süperstar'a doğru gidebilmesi için gol ortalamasının en az 1.5'ten yukarı olması lazım. Ama içim ısınmadı. Neden bilmiyorum. Yani özellikleri de süper. Yani yeni çıkartacağım oyuncunun özellikleri böyle olmayacak bile. Ama bir sezon daha oynayacak benden. Sonra aslında 2 sezon daha oynarmış bu benimle. Maalesef altyapıdan çıkan oyuncuyu oynatacağım arkadaşlar. Bu oyuncuyla yolları da ayırıyoruz. Bu oyuncuyla da yolları ayırıyoruz. Güle güle Puskas. Emeklerin için teşekkür ederiz. İnşallah pişman olmam bunlardan. Buraya da bir oyuncu koyalım. Buraya da bir oyuncu koyalım. Şu Hierro'yu koyalım. Belki dörtlü defansa döneriz. Sadece kadro düşürmek için gösteriyorum bunu. Şöyle 126'ya düştük. Ve son olarak arkadaşlar bir asist kralımız. Luis Figo. Muazzam özellikler. Muazzam, gayet iyi. Star bir oyuncuya doğru, ya star bir oyuncu bile sayılır bu. Çünkü asist kralı yani. Benim takımın bu sezona kadar 2011 yılından bu zamana kadar ki en çok asist yapan oyuncu bu. Ama vaktinde firar zaferdir misali. Bu oyuncunun da yerine başka birini oynatacağım. Bu da bakın 26 yaşında. 8 sezondur bende. 8 aydır bende. Maalesef Figo. Seninle de yollar ayırıyoruz. Emeklerin için teşekkür ederiz. Futbolu bırak gel. Sana yardımcı antrenörlük vereceğiz koçum. Evet. Onun yerine de şu oyuncuyu koyalım. Kaç olduk? 124. 20 daha düştük. 104'e düşeceğiz. Takımda şimdi bakalım ilk 11'imizde kimler kaldı? Hierro ile yollar. Hierro 24 yaşında. Sözleşmesi bitiyormuş. Hierro'nun da becerileri gayet iyi gördüğünüz gibi. Bu oyuncu artık abilik yapabilir takıma. Yani kalitesi 100'den düşük olan oyuncuları tutuyorum aslında fark ettiyseniz. Çünkü kalitesi 100'den düşük olmalı ki benim kadroda 100'lere gelsin. İlk 11'de de keza aynı şekilde. Hierro sen artık bu takımın kaptanısın koçum. Abilik yapacaksın. Evet ilk 11'imizde sözleşmesi biten oyuncu kalmadı. Ve satacağımız diğer oyunculara gelelim arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz yıldızların hepsini satacağım arkadaşlar. Şu 100'den düşük olanlar kadroda kalacak. Geri kalan hepsi yani 100'den güçlü olanların hepsini satacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü Top 11 gelecek. Beni şöyle kaliteme göre sıralayacak. En yüksek kaliteden. Ve bakacak. En çok 13-15 takımın yıldızlımın ortalamasını alacak. Ben ne kadar yedekte tutarsam tutayım. 13-15 en çok yıldızlı 13-15 oyuncumun ortalamasını alıp beni öyle bir lige kupaya atacak. Zaten fark ettiyseniz şu rez yazanlar, rezervde olanların hepsi 100'den de yüksek. Hatta 120'den bile yüksek. 130. Bunların hepsiyle yollara ayıracağım arkadaşlar. Kadroya geldiğimizde hemen bu nereden geldi bilmiyorum. Kontrat. Şimdi sat diyebiliriz. Ya müzayedede satalım. Biz de öyle. Finansı da kurtarmış oluruz. Bunu satıyoruz. Bunu da satıyoruz.
Komşu güle güle. Bunu çıkartıyoruz. Bunu süper sponsordan vermişti. Puskas'ı satıyoruz zaten. Bu nereden geldi hatırlamıyorum. Bunu da çıkartalım. Ve geldik bu oyuncumuza. Bu oyuncumuza da güle güle canım. Bunlar eğer satılmazlarsa direkt şimdi sat diyeceğim. Ki bence satılacaktır. Çünkü yüksek liglerdeki insanlar da şey yapıyorlar. Bu oyuncuları alıp kadrolarını düşürüyorlar diye düşünüyorum. Ya da oyuna yeni başlamış olanlar kadrolarında böyle yeni bir takviyeler yapıyorlar. Şimdi bunların hepsini satıyorum arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10 oyuncu birden gidecek. 2, 4, 6, 8 oyuncu birden gidecek arkadaşlar. Ve kadromuz tamamen böyle olacak. 124 gücünde kaldık. 124, 100 daha 20 daha düştük. 104'e düşeceğiz. Aslında 100'ün altına düşseydik daha tatlı olurdu ama bu oyuncularla da zaten yollara devam edeceğimiz için çok şey yok. Esprisi yok. Evet, kadro düşürme böyleydi arkadaşlar. Kadroda düşürme değil de işte ben çünkü altyapıdan gelecek olan 3 tane oyuncum var. AML, ML oyuncum var, AMC var, ST var. Onları oynatacağım. Onlarla gelişeceğiz. O yüzden diğer arkadaşlarla yolları ayırıyoruz. Ve şu yedekte bekleyenlerden bakalım şey var mı? Bayağı da oyuncu satacakmışız arkadaşlar. Evet. Bakalım sözleşmesi var. Bakın mesela şu oyuncunun Demir'in kontratı bitiyor. Ama ben bu oyuncuya gördüğünüz gibi bir özel yetenek veriyorum ben buna. Özel yetenek, özel sponsorda özel yetenek atıyorum, özel yetenek görevini tamamla gibi bir etkinlik gelirse eğer bu oyuncumun hemen şu durdur aktif edip bu etkinliği hızlıca tamamlamış olacağım. O yüzden bunun sözleşmesini yeniliyorum. Viri yan odada diyor ki ulan hoca beni tercih etmedin bu oyuncuyu tercih ettin. Mesela bunun da bir yıl kalmış. Gerek yok. Güle güle arkadaşım. Hiç uğraşamam ben senden. Sana da güle güle canım. Bu oyuncuyu da satıyoruz. Başka güzel. Bu DR var mesela. Bunda da mevkiyi arkadaşlar bekletiyorum. Eğer özel sponsor da mevki tamamla derse bunu da tamamlayıp hızlıca o görevi de tamamlamış olacağım. Gayet güzel. Bunu da nereye atalım? Şuraya atalım. Bak şurada da bir yıldız kalmış. Nespit. Canım benim sana da güle güle. Sen satılır mısın bilmiyorum ama elbet her şey her malın bir alıcısı vardır. Güzel. O da gidecek. Ve arkadaşlar buradan aşağısı S7'den aşağısı komple gideceği için artık benim kadrom bu şekilde kalmış olacak. Yedeklerimle beraber bu şekilde kalmış olacak. Sakın yedeklerinizde bir yıldız çok tutmayın. Top Eleven bu sefer sizi oynamayıp zannedip büyüklere yem yapar. Bu nedenle de böyle beni değerlendirecek ve böyle bir lige kupaya atacak beni. Daha da güzel olacak. 104'e düşeceğim zaten. Bakalım nasıl bir kupaya düşeriz. Ortalama zaten öyle de bir lige düşeriz. Maalesef bu oyuncularla yolları ayırıyoruz. Biraz buruk bir veda oluyor ama artık gitmeleri gerekiyor. Sıkıldım. 6-8 aydır düşünün yani. İleride bir tek Vieri var yani. Artık sıkıldım. Gençlik Akademisi'nden yeni oyuncular getireceğiz. Ve böyleydi. Size de bunu tavsiye ederim. Zaten 11 oyuncuyla oynayacağız. Size de böyle bir taktiği tavsiye ederim. Gençlik Akademimizdeki isim önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve siz bu sezon ligde, Şampiyonlar Ligi'nde, kupada ne yaptınız? Daha da önemlisi üçlü kupa, dörtlü kupa yapabildiniz mi? Bunları da yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım sizler neler yaptınız? Üçlü kupa, dörtlü kupa. Hani bu resmimizin yanında kupalar oluyor ya böyle. Var mı? Benim listemde vardır zaten. Mesela şu Thomas Tuchel gibi. Mesela Engin Toksoy da öyle. Dostluk kupamızdaki ikinci olan arkadaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dörtlü kupa yapmış. Bravo. Bakalım bu yıl ne yaptı Engin? Sıralamaya baksak bu yıl bak zorlu bir lige düşmüş. İşi zor. Bayağı da zorlu bir ligmiş ya Engin. Ve çekişmeli de bir lig yani. İlk üç harika.
Bunu federasyondan incelemek daha doğru olur. Siz de böyle arkadaşlar dörtlü kupa yaptınız mı? 4 tane kupa birden var mı? Bu yıl yapabiliyor musunuz? Ve bu videoyu arkadaşlar sezonun son günü izliyorsunuz. Yani ben bunu yarın yayınlayacağım ve siz de bunu sezonun son günü izleyeceksiniz. Son günde arkadaşlar oyuncularınızın kondisyonlarının hepsini bitirebilirsiniz. Çünkü bir sonraki gün hepsi full gelecek kondisyonların. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Genç oyuncularınızın özellikle bazı özelliklerini geliştirebilirsiniz veya koyu grileri geliştirmek için antrenman yapabilirsiniz. Bu koyu griler de çok zor gelişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden olabildiğince açık gri tutmakta fayda var. Kilit özellikleri açmakta fayda var. Ve sezonun son videosu bu şekildeydi arkadaşlar. Bu sezonda güzel videolar çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Takip ediyorsunuzdur. Ve bu arada arkadaşlar kanalı hala takip etmeyenler var. Burada isimlerini verip rencide etmek istemiyorum. İçerikler hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içeriklerden de ilk bildirimi almak isterseniz de zil açabilirsiniz. Ve bu sezon geneli içinde bir yorum istedim. O yorum gelsin arkadaşlar. O yorumdan sonra da direkt veda ediyoruz zaten. Olmayacak doğaya amin denmez. Bu gece itibariyle bu operasyonu yapın dedim. Ben haklı çıkmak istemiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Herkes umarım keyifli bir sezon geçirmiştir. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar.